Tabukno ani bwsai ladu bai twi haio. Belai kheno thogo. Tabuk hinkhe bazaro thana nai tongo ang. Bazar khaijak ko dalang. Rok naidi ani. Oma mai bang, oma mai. Yathek tam nang dohor, yathek rok siri dohor. Tabuk hinkhe bazaro thana nai tongo ang. Bazaro thangwi kisa doniya bwchwlwi rok paigwna kho, basi bai kwnwi. Thana hwnwi ready khai tongo. Rubber roi tongo. Tabuk basi soro thang tongo. Kolomani aboni bagwi sat ma chumsio. Kolom suka. Bazar khaijak ko dalang. Borok bang mala sa tini kuso. Yes, pai telang an thaisa sa. Ba, mwkhwtwng kaham kaham tini. Kwlai noro. Thogo tabuk. Thogo sapujak hwnkhe. Mo kaham no bwla koso. Sani 50. Phung kaham jolongno tabukno bwchabwi yakon bai ang nok rok pharbaiwi mui songnani ko. Mamiya sikamo 20 taka ni paitwmani. Yang mo khakulubo paitwmani kaisa 30 taka ta, hwnkhe 60 taka. Hwnkhe tini mono ang chasinai phungo songwi. Hwnkhe eko miya mo khakulu mo khai 80 taka hinwi sao, hwnkhe 80 taka khaino tongkha, abo se 100 taka sai tongdo. 80 taka khaino twi haikha. Mo khakulu borok motom jat. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang songnani. Khakulu bai sikam bo ang aswk khe hamjago, mane thokjago ta, ko mane mui borok thokjago. Hwnkhe tei khangrai mosideng khainani hinwi tongo. Khakulu chikamuk mui borok tei khangrai mosideng bwswk se thokno haya da. Oro khangrai miyani wngkha baba, baba paitwmani hwnkhe o jaga toni mata. Tabuk hwnkhe ang sikamuk bwklap khibwi tongo, tamni hwnkhe khakulu bai chanani bagwi sikamuk bwklap khibjak hwnkhe chathogo hai diba, aboni bagwi khibwi songo ta. Hwnkhe khakulu kaitor helebwi boksai paikha, tabuk mo sikamukno bwklap khibwi akonwi khitung rasu paikha hwnkhe boksai risinai ta. Hwnkhe khakulu tok kisa mojina nango, egrok girikha hwnkhe wngya khakulu kwrak kwrak ede ba. Emino bwsa bwsa mangnwi mangnwi naithok naithok hai da. Tabuk ang o jaga sikamuk bwklap khib tongo. Hwnkhe dolok naidi kani mui sikamuk bai khakulu songmani bwswk naithok khe kutugwi tongkha hai da, hwnkhe belai kheno bahai rok thokjago mane, sorry, bahai rok thokjago, mane belai no thokjago, risum rok riwi rikha hwnkhe bahai motomjago ta, norok bo de motomjak comment khe sala. Hwnkhe naidi kani sikamuk bai khakulu tei mo hwnkhe khangrai mosideng bwswk thoka chainai gerana. Sikamuk bisingo busu, berma busu. Aha. Dolok jotono no dibor kaham. Tabuk ang khe duporni se mai chaya kho ta. Hwnkhe abono ani buno hotel o mai nainani thango. Hotel ni mai waisa chalai naiyano hwnwi ta. Hwnkhe abono first phaiya kho yang mai o khuchukha. Hwnkhe sab satung kok kolom sukha. Hwnkhe bo saichungo thangmani, hwnkhe tabuk packing khairi tongpho, hwnkhe tabuk sokphaino gana o no. Hwnkhe chwng chalainai. Hwnkhe sabo sabo duporni mai chabaikha comment khe sala dolok. Ang khe chasai. Satung tung sukha, kolom sukha. Duibar tukha tini ni phungo waisa, duibar waisa hwnkhe taksa sarigo tukuna nango, ani sarigo waini tukuna nango. Ang dinno char panch bar tuku. Aboni gama se thainya. Guys, naidi ko phaikha, phaikha. तेरे नाल है। Guys, tao phaisok paikha. Tabuk chasinai. Tabuk hinkhe ang mairango mai khoklai tongo. Hotel ni mai rok hinkhe bahai motom wngwi tongo ta. Hinkhe jami, piyaj, hinkhe tei dal, hinkhe tei mikhoncho baja, hinkhe tei rapara, hinkhe tei desi chicken ani hinkhe. Hinkhe ani bwsaini hinkhe wahan bai chanai bo khai. Hinkhe abono tabuk ang mairango joto muino no riwi tongo ta, khlaiwi. Mo hinkhe chicken rikha, chicken rimani pore belai kheno thoknai hai rw. Yummy yummy mo khai ang dal. Naidi ani oma mai bang oma mai chang chabaiya. Naidi item. Hinkhe ang su khaisinai. Hai. Ma yathek tam non rohor, yathek rok siri rohor. Phiri kaisa phiri. Yathek rok phiri riho. Maya chakhai. Net thojak hwnle. Net thojak hwnle. Mai si paijak bong oro. Song tong tong mui si paijak. Chabai hangkai norok bai malainai to. Tabukno ani bwsai ladu paitwi haio. Belai kheno thogo. Amprao thalaimani sok pai drop gas boinai thangmani. Thokmani thela kwrwi. Hai dolok. Good morning jotono, tabuk nang bwsa drop. No tok rok tamsu kotok sai maliya, bui video khai keno borok kotok sinai. Hwnkhe tabukno ang mane phung bwsa khaini ang video suru khaio. Hwnkhe hor sari joto video mane sapung video ni khainani mane vlog rinani bagwi haino video kisa ma khaio ang. Tabuk bwsa drop hwnkhe bwchaui akonwi ang. Yongno mui rok songwi tongkhana, tini khe ang songna nangliya. Hwnkhe miya watwi wajak, rubber bo rana nangliya bwla. Hwnkhe aboni bagwino thuka ta chwng tini kusu. Tabuk 7ta baji tong, tak se bwchao ang. Nok to bwchaui se mai mui rok songwi ready khai tongmani, ang bo swkango hwnkhe mane tei watwi rok waya hwnkhe, watwi rok wai rikha hwnkhe kam rok khainai hwnkhe kisa thuo. Watwi waui pura thanda wng tongkha, tini khe satung nukjakya. Ai khe 5ta o satung nukjago. I kani londa bo naithok khe thui tong. Ani londa no phungai kheno manai phaio ang. Tini hinkhe ani rang gola bokhogo do ang. Wngkha mane baksa sao ta puisa rok dajak hwnkhe rang nosto wng phunwi ang mono kwcham no bokhogwi kwtal o danani hinwi bokhokmani. Hinkhe o jaga bwswk tong, tabuk ang o jaga lekhai tongo. Norokno next video o sanai ang o jaga o ani rang bwswk wngkha. Omo video khaijak tongmani no ang o jaga add khailiya, omo video no next video o ang add khai sanai bwswk wngkha ani rang. Hinkhe tata bye bye.